change. Let's make a change in this world. Tihei mauri ora ki te whai ao ki te ao mārama. Ko ia tēnei ko te tino tū rangatiratanga o te marae o Pākanae ko Maraeroa. Ko ia tēnei ko te tūranga waewae nui o Ngāti Korokoro, Ngāti Whārara me Te Pouka. Ko te iwi kua Ngāpuhi nui tonu. Tū te ao, tū te pō. He hōnore, he korōria ki te Atua, he maungarongo ki te whenua, he whakaaro pai ki te tangata. Nau mai, haere mai, mā mātou koe, ā koutou katoa e karanga, e mihi, e whakatau, e manaaki. Haere mai, haere mai. You can call the Alcohol Drug Helpline 0800 787 797 24 hours a day for free confidential information and support. So let's make a change.